Okay, שלום everybody, אונז האלטן דא רש מ היי אינמיטן סעיף א'. So, לאמיר רעדן א האלבע מינוט וואס מ'האט נעכטען געלערנט בקיצור נמרץ אזוי וועט מען קענען גיין ווייטער דער וואס איז נישט געווען. עס שטייט אזוי, א גוי מיט א איד וואס האבן א שותפות. יעצט, ס'איז דא צוויי מיני וועגן ווי א מענטש קען האבן א שותפות. ס'איז דא אמאל א שותפות וואס אזוי איז אזוי ווי א אריס, דאס הייסט צוויי מענטשן נעמען זיך אונטער צו זיין די אריס, צו פירן די ביזנעס. דאס הייסט עס קען זיין א אנדערע ביזנעס אויך נישט דווקא ביי א פעלד, למשל איך ווייס מען האט געגעבן נעכטן א משל אז ס'איז דא דאקטערס, א איד מיט א גוי, וואס מען האט זיי גע hire ט צו פירן א אפיס, יא א דאקטערס אפיס, יעצט זיי דארפן פירן די זאך, יעצט זאגט מען אז די צוויי דאקטערס, let's say דאקטער שווארץ מיט דאקטער סמיט, די צוויי דאקטערס פירן די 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 זאך, יעצט קומט שבת און די איד וויל נישט doesn't wanna go אונטער די ביטע צום ארבעט, וואס וויל ער זאגן? ער וויל די גוי, דאקטער סמיט, דו ארבעט שבת, איך וועל און איך וועל care נעמען פון זונטאג let's say אנשטאטס דעם. Right? איך וועל זיין א גאנץ זונטאג, דו גיי א גאנץ שבת, make sense? איז א פראבלעם, פארוואס א פראבלעם? וויבאלד בעצם ליגט אויף זיי ביידע קעפ צו פירן די גאנצע ביזנעס, איז ווען די ווען די גוי נעמט שבת נעמט ער עס אנשטאטס כאילו די איד הייסט אזוי ווי זיין שליח. So וואס דארף זיין? וויאזוי דארף מען זיך וויאזוי דארף מען טון אזא דזשאב? דארף דארף מען זיך ביידע אונטערנעמען גלייך ווען מען נעמט די דזשאב. מען שרייבט זיך אונטער פאר איך ווייס נישט וועלכע קאמפאני, חמד, דו גייסט טון די דזשאב, דארפן זיי זיך ביידע אונטערנעמען, whatever, לאמיר זאגן א גוי'אישע פלאץ, א גרוי'אישע בעל הבית let's say, דאס איז זיכער easier צו פארשטיין, איז זיי זיי נעמען זיך אונטער גלייך אז די איד האט גארנישט מיט שבת, איז די גוי גייט נעמען שבת און איך גיי נעמען זונטאג און די אנדערע טעג פון וואך האט מען זיך שוין א עצה געגעבן let's say right, פארוואס? ווייל אויב גלייך אין אנהייב פאר די איד האט באקומען אחריות אויף any טאג האט ער גארנישט מיט שבת, האט ער זיך גלייך אונטערגענומען איך האב נישט מיט שבת, אבער אויב בעצם האט ער זיך אונטערגענומען די דזשאב, שפעטער וויל ער עס פאררעכטן, זאגן די גוי גייט שבת איז שוין פראבלעם, ווייל דעמאלטס הייסט ער האט געהאט א שעבוד צו ארבעטן שבת און ער שיקט דעם גוי אנשטאטס אים. Right? שוין, איז דא דארף ער טון גלייבן א גלייך אנהייבן אנהייב. גלייך אנהייב דארף ער מאכן די תנאי. איז ווען מען מאכט די תנאי, שטייט דא און די מחבר שמועסט אויס אז מען דארף מאכן די תנאי אין אזא מין וועג אז וואס פאר א געלט מען מאכט שבת גייט טאקע פאר די גוי. ס'הייסט ס'איז דא אמאל וואס מען מאכט טאקע מער געלט שבת. Depends אויף type of business. If it's amusement park וועט מען מאכן מער געלט שבת, if it's whatever it is, געדאנק שבו, ס'דא זאכן וואס מ'מאכט מער געלט אין שבת, אזא זאך דארפסטו טאקע זיין נישט קיין פאפעראציעס, אז אויב מ'מאכט מער געלט, אויב שבת קומט אויס מער געלט, דארף מען געבן מער געלט פאר די גוי. און ער קען נישט שפעטער, ער קען נישט זאגן לאמיר זיך צוטיילן, דו האסט באקומען מער לאמיר זיך צוטיילן. איז משנה ברורה האט אויסגעשמועסט איין זאך איז געווען א מחלוקת, אז אויב בשעת מעשה האט מען זיך גוט אונטערגענומען, יעצט אויב בשעת און בשעת מען צוטיילט זיך קומט די איד זאגן אה דו האסט באקומען מער איז לאמיר געב מיך אויכעט אביסל לאמיר זיך טיילן בשווה, זאגט די מגן אברהם ס'איז א פראבלעם, און אזוי פסק'נט שולחן ערוך הרב אז ס'איז אסור. משנה ברורה איז האט נישט מכריע געווען דא, און ער ברענגט מתירים, ס'איז דא ראשונים וואס האלטן שוין אז ס'איז מותר, משנה ברורה איז נישט מכריע, עס קען זיין אז בשעת הדחק איז דא וואס וואלטן געגאנגען מיט א משנה ברורה, קען זיין זיי וואלטן אנגענומען לקולא, could be. יעצט איז משנה נאך איין זאך האט משנה ברורה געזאגט אזוי, אויב מען האט נישט געוואוסט די רווח ווי סאך מען מאכט יעדן טאג, איז די דין איז אז די גוי למשל א געוויסע געשעפט יא וואס מ'קען וואס איז זייער שווער צו וואס מ'ווייסט נישט ווי סאך מ'האט געמאכט, מ'האט נישט געהאלטן קיין גוטע חשבון, קען מען לכתחילה רשאין לח רשאי לכתחילה לחלוק בשווה קען מען נאך גיין זיך צוטיילן בשווה. און די שערי ציון שמועסט אויס אז נישט נאר מ'קען, ער קען אים זאגן, דו ווייסט נישט די חשבון, דו ווייסט נישט די חשבון מוזטו צוטיילן איהם. אזוי קען מען זאגן. אבער ס'דא א ס'דא א אגרות משה, די אגרות משה זאגט אז אז די גאנצע זאך קען נאר זיין נאר אז מ'האט זיך אונטערגענומען א מין ביזנעס וואס מ'קען מאכן א חשבון. That means, אויב דו וואלסט געוואלט, אויב דו וואלסט נישט געווען פויל, whatever it is, וואלסטו געקענט מאכן א חשבון, אדער גלייך אין אנהייב אדער שפעטער, there's a way to make a חשבון, there's a way to האלט חשבון, to מאכן חשבון, whichever way. אבער אויב סתם מ'קען נישט, דו זאגסט יא, אויב מער ווייניגער באקומסטו, וואס איז, דו ווייסט דאך, דו ווייסט, דו וועסט דאך קיינמאל נישט אין דיין לעבן וויסן די חשבון. וועלכע ביזנעס קען מען נישט מאכן קיין חשבון? I don't know. וועלכע מין קען מען נישט מאכן קיין חשבון? ניין, נישט קיין חשבון ווי סאך געלט מ'האט געמאכט, ווי סאך מ'מאכט די יענע יעדן טאג. היינט איז עס אסאך שווער, ווייל היינט איז everything computerized און ס'איז אסאך גרינגער צו וויסן, but אויב. פון די אמאליגע צייט, מ'פלעגט ציילן די registers יעדן טאג. אהער, okay, so ביסט גערעכט, אויב ס'איז אזוי דאן איז עס גוט. קען נישט טראכטן פון א משל. Okay. ערלעדיגט. So וויאזוי האלט מען דא ווייטער? יעצט האלט מען ביי די רמ"א אזוי, אם לא התנה. האסט דאס? עמוד ז' עמוד ב', אם לא התנה? I don't know. אין די דישי one איז it. וועלכע סימן? סימן רמ ה, סעיף א'. יא, די צווייטע חלק, מ'האלט, אונז האבן אויסגעשמועסט די ערשטע חלק מער ווייניגער נעכטן געלערנט, יעצט האלטן מיר אם לא התנה, יא? עמוד ב', אם לא התנה, צווייטע ווארט. זאגט ער אזוי, אם לא התנה, אויב מ'האט נישט אפגעמאכט בתחילה, ער האט נישט געטון וואס ער דארף טון, מ'דארף אפמאכן גלייך אין אנהייב ווען מ'מאכט די ביזנעס, דארף מען גלייך אפמאכן בשותפות, ער נעמט, דו נעמסט, איך האב נישט מיט שבת. און מ'האט נישט אזוי אפגעמאכט, כשיבא לחלוק נוטל אינו יהודי שכר השבתות כולם. דארף די גוי נעמען גאנץ שבת, והשאר חולקין, ס'הייסט זיבן טעג א וואך, זאג איך די גוי נעמט גאנץ שבת, אלע געלט וואס מ'מאכט שבת, און די איד, די זעקס טעג צעטיילט ער זיך מיט די גוי. ואם לא היה שכר שבת ידוע, אויב ס'איז נישט ידוע'דיג, איז יטול אינו יהודי לבדו שביעית השכר, נעמט ער א פערטל פון די שכר. וחולקין, וחולקין השאר, און מ'צעטיילט זיך, ס'הייסט אויב מ'האט געמאכט let's say זיבעציג דאלער א וואך, איז די גוי וועט נעמען א צען דאלער פאר שבת, און די איבעריגע געבט מען זיך צוטיילן דרייסיג און דרייסיג, ויש מתירין השכר בדיעבד, ס'איז דא ראשונים וואס האלטן אז בדיעבד אפילו לא התנו וחלקו בסתם, אפילו ס'הייסט מ'האט נישט געטון וואס מ'דארף טון, אז ס'איז דא יעצט געלט קען מען קען מען אויב מ'האט זיך צוטיילט בסתם איז די דין איז אז מ'קען, ס'הייסט כ'האב נישט געזאגט דו האסט באקומען שבת און איך האב באקומען סתם, מ'גייט און צוטיילט זיך איז מותר. ונראה לי בהפסד גדול יש לסמוך עלי'. די ס'איז ס'הייסט די מחבר איז מחמיר אז דו מוזט נעמען די גוי מוז נעמען א זיבעטל און די איד מוז נעמען די אנדערע חלקים. די רמא האלט אז בהפסד גדול קען מען זיך פארלאזן אויף די מתירים אז מ'קען זיך צוטיילן די שכר בדיעבד. לאמיר זעהן די מיין איך די משנה ברורה ביז דא אנישט וועט זיך צוזאמזאלן צו סאך גרויסע שטיקלעך. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ז', ואם לא התנה בתחילה כתב סתמא לעשר בלא התנה. ער זאגט אז סתמא בלא התנה, אפילו אם לא אמר לו עבוד אתה בשבת ואני בחול. ס'הייסט אפילו ס'ווערט אזוי אז ער ארבעט שבת און איך ארבעט בחול, וגם בשעת החלוקה לא הזכיר לו של שבת, אלא רוצה לחלוק עמו בסתם בשווה, אפילו הכי אסור, כיוון שלא התנה קודם שנשתתפו. ס'הייסט אפילו ער זאגט נישט דו ארבעט שבת, און אפילו ער זאגט נישט דו האסט באקומען שבת מילא באקום איך מער, ער מאכט נישט קיין שום חשבונות, נאר בשעת מעשה זיי גייען און זיי צוטיילן זיך אזוי שטילערהייט, מען גייט צוטיילן האלב און האלב. זאגט ער דאס איז אסור האלט דער מחבר, מחבר האלט אז פאר די נישט דא קיין שום היתר נישט קיין אפילו הפסד גדול, אויף אויב לאחר המעשה מען האט שוין געהאט אזא ביזנעס און מען האט געמאכט געלט, דער גוי האט געארבעט לכאורה דארף ער קומט זיך אים מער, דארף מען אים געבן, אויב מען ווייסט ווי סאך געלט מען האט געמאכט שבת דארף מען אים געבן די יענע געלט, אויב מען ווייסט נישט דארף מען אים געבן א זיבעטל, דאס הייסט one out of seven מער. אזוי האלט דער מחבר, וחלקו בסתם האט זיך צוטיילט סתם, היינו שבשעת חלוקה לא הזכיר לו ישראל את שבת לומר אתה טול כנגד יום עמלך בשבת. ער זאגט נישט אז בשעת מען צוטיילט זיך דערמאנט ער נישט ואני דו נעם שבת ואני אטול כנגד יום עמלי בחול, אלא חלקו סתם בשווה, מען האט נישט געמאכט קיין חשבונות, וגם מיירי שלא אמר לו בתחילה עבוד אתה בשבת ואני אעבוד בכנגד בחול, מען האט נישט געזאגט אויך פארדעם, ס'הייסט פארדעם, פארדעם מיינט נישט גלייך אנהייב, ווייל אנהייב איז פאר מען האט מען מאכט מען שרייבט די קאנטראקט דעמאלטס איז די היתר, דעמאלטס איז די right way, that means נאך מען האט געשריבן א קאנטראקט אונז טוען ביזנעס צוזאמען, אונז נעמען זיך let's say ביידע אונטער צו נעמען צו באארבעטן די פעלד, צו זיין די אריס, אדער אונז ביידע גייען פירן any ביזנעס any medical practice whatever it איז. איז פארדעם וואלט געווען היתר, נאר דא רעדט זיך מען האט שוין אונטערגעשריבן די קאנטראקט, יעצט פאר מען האט אנגעהויבן צו ארבעטן, דאס איז אויך נישט גוט, העלפט נישט, די מוז זיין פאר מען שרייבט, פאר מען שרייבט די קאנטראקט בכלל אז אונז דארפן ארבעטן פאר די פעלד. אלא אינו יהודי עושה מעצמו בלא שלא בציווי, די די גוי פארשטייט אז די איד וועט נישט ארבעטן ממילא גייט ער דארט אריין, און אפילו אזוי איז די פראבלעם, דאי לאו הכי אסור לכולי עלמא, אויב ס'איז נישט געווען דגילוי דעתיה דשלוחו היו על שבת והוא עמל כנגדו בחול, כיוון דמתחילה הטיל על שניהם יחד, ממילא וואלט עס געווען אסור. ודע, דכל הסעיף הזה מיירי כשישראל ואינו יהודי הם שותפים בגוף התנור והמרחץ. די פאל רעדט מען דא אז די גוי מיט די איד זענען א שותף אין די תנור אליין. אבל אם אין לאינו יהודי חלק בגוף התנור, רק שהוא מקבל חלק ברווח בשביל שהוא אופה ומסיק התנור, what's the story over here? אז די גוי האט נישט קיין חלק. יא, ער באקומט די רווח. איז יש אומרים דלא מהנה בזה, אפילו כשמתנה בתחילה טול אתה חלקך בשבת אני יום אחד בחול. פארוואס? דאס הייסט די זעלבע תנאי וואס מען האט געזאגט אז ארבעטן ביי ארעס, דאס הייסט מיר זיי זיי האבן די זעלבע מין בעלות אין די פעלד אדער אין any type of business, אבער דא ווי איינער איז באלעבאס און דער צווייטער חקל ארבעט, זיין דזשאב איז ער דארף טוהן די ביזנעס דארט און ער מאכט געלט פון דעם געלט. כיוון שהגוף התנור, דאס הייסט ער הייצט אן די תנור צו וכו' וואס ער דארף טוהן, כיוון שהגוף התנור הוא של ישראל, הוה ליה כמשכיר לו תנורו של שבת שישכיר לו בשביל זה השכר יום אחד של חול ואסור ליטול שכר. וואס איז די פשט אין דעם? פשט אין דעם איז אזוי, עס פעלט פעלט אביסל הסבר דא, ער איז נישט מסביר קלאר, די מעשה איז אזוי, די מעשה איז אז ס'דא א איד וואס own ט own ט א אויוון, hire ט א גוי, ער זאל אים אנצינדן די יעדן טאג, מאכן זיכער אז מענטשן קענען קומען קאכן זייער ברויט זייער איך ווייס וואס עס דארף זיין. אמאל געציילט גראדע אפילו אין די שבת פלעגן גאר אסאך מענטשן באהאלטן זייער טשולנט ביים גוי, עס איז געווען א אויוון, מען האט געדארפט א אויוון, יא, געקומען צו די בעקער, די בעקער, בעקער האט געהאט א אויוון, עס איז געווען א גאנץ שבת, אסאך מענטשן האבן באהאלטן זייער זייער עסן דארט, זייער טשולנט, זייער חמין. קיצור, ס'איז געווען א ביזנעס, א מענטש האט א אויוון, אין דעם אויוון איז דא קומט מיט מענטשן צו אפבאקן זאכן, איז פאר און מען מאכט געלט פאר דעם, איז אזוי, איז דער ארבעטער, ער hire ט א ארבעטער זאל אים אנצינדן יעדן טאג, און ער מאכט א deal מיט אים אז, לאמיר זאגן אפאר טעג א וואך, איז אלע געלט וואס קומט אריין באקומסטו, און איך chill, איך טו גארנישט מיט דעם גאנצן, מיט דעם גאנצן ארבעט. דו וועסט אויך אנצינדן די פייער אויף מיין טעג, און איך וועל באקומען אפאר טעג די געלט גיין פאר מיר. so זאגט זאגט ער אזוי, אויב איך געב אים שבת, יא, עט אויסקומען אזוי אז די די איינע פון די reasons פארוואס ער ארבעט פאר מיך איינע פון די טעג, let's say אויף פרייטאג, צינדט ער אן פאר מיך פרייטאג, איז די reason איז, וויבאלד איך געב אים אוועק שבת. איז דאס זעט אויס אז איך וויל ער זאל ארבעטן אויף שבת, ממילא איז דאס איסור. ס'איז דווקא ווען אונז ביידע own ען די זאך, אדער אונז ביידע האבן עכט די זעלבע מין שותפות אין די זאך, דעמאלטס איז מותר. אבער אויב איך בין בעל הבית, און כ'האב סך הכל א גוי א ארבעטער, און עט זיין א פראבלעם, זאגט דער מגן אברהם, ווייל דעמאלטס צינדט ער אן איין טאג, צינדט ער אן איין טאג פאר מיך. והמגן אברהם שמזל יש יש לחוש לדעה להחמיר כדעה זו, מ'דארף מחמיר זיין, ודווקא באופן זה שהיא שלא בהבלעה. דווקא אויב ס'איז נישט בהבלעה, אבל אם בהבלעה כגון שאומר לאופה, ער זאגט פאר דעם גוי וואס באקט, טול אתה שניים משלושה ימים, ער זאגט אים גלייך, נעם צוויי דריי טעג, ואני שניים משלושה ימים שרי, כשהתנה זה בתחילת השותפות. פארוואס? ווייל דעמאלס איז פשט, די real problem איז here, אז ער באקומט שכר שבת, זעט אויס ווי ער ווערט באצאלט פאר שבת, וויאזוי ווער איך באצאלט פאר שבת? דו צינדסט מיך אן די פייער פרייטאג let's say, אבער אויב איך געב אים גלייך אפאר טעג, איז הייסט עס בהבלעה און דאס איז מותר. ביידע איז א חידוש, סיי די סיי די נפקא מינה לאיסור און סיי די היתר וואס איז דא. ויש מאחרונים שסוברים דלא בעינן בזה שאין לאינו הידי חלק בגוף התנור, התנה מעיקרא כיוון שהיא בהבלעה. ס'איז דא וואס האלטן אז מען פעלט נישט אויס די התנה. דאכט זיך אז די שולחן הרב ס'איז ער ברענגט א מחלוקת דא, און איך מיין דער שולחן הרב איז מחמיר אזוי ווי דער מגן אברהם, ס'דארף זיין התנה מתחילה, און אויב נישט איז א פראבלעם. שוין ביומו, שוין נאך א few days וועט מען שוין וועט מען שוין ענדיגן די שווערערע חלקים דא אין די אין די אין די זאך. ביומו, וואס איז געשטאנען דא ביומו? אה, אונז האבן נאך נישט געלערנט די ווייטער דער רמ א, ויש אומרים, יא, יש אומרים שכל זה לא מיירי אלא בשותפות שכל אחד עוסק ביומו, יעדער איינער ארבעט אין זיין אייגענע טאג, אבל כששניהם עוסקים ביחד כל ימי החול, דאס הייסט, די ערשטע חלק האט מען גערעדט אזוי, let's say צוויי מענטשן נעמען זיך אונטער צו ארבעטן אין א פעלד, און יעדער ארבעט איין טאג, זונטאג, מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך, יעדער איינער, they switch over יעדן טאג א צווייטע ארבעט. so דעמאלס האט מען גערעדט די גאנצע זאך. האלט אבער די יש אומרים, אבער אויב ביידע ארבעטן, אלע טעג ארבעטן זיי ביי אלע צוזאמען, מען דארף let's say אסאך ארבעט, און אלע טעג ארבעט מען צוזאמען. ובשבת עוסק אינו יהודי לבדו, מותר לחלוק עמו כל השכר, דאין הוא אדעתא דנפשיה קעביד, ואין ישראל נהנה ממלאכתו בשבת כיוון שאין המלאכה מוטלת עליו לעשות. כל מקום לא יטול שכר אלא בהבלעה עם שאר הימים. ער גייט זאגן אזוי, וואס איז די פשט דא? די פשט איז אז ער זאגט אזוי, אז דווקא אויב איך דארף ארבעטן איין טאג און דו דארפסט ארבעטן א צווייטע טאג, קומט אויס ווען דו ארבעטסט שבת, ארבעטסטו כאילו אנשטאטס מיך, און איך גיי ארבעטן פרייטאג אדער זונטאג אנשטאטס דיך. דאס איז די פראבלעם אז יעדע טאג, אבער אויב ס'איז נישט יעדן טאג אנדערש, נאר יעדע, אלע אלע טעג ארבעט מען ביידע צוזאמען, ביידע צוזאמען דארפן אריינקומען, איז דו דארפסט ארבעטן anyways יעדן טאג, איז דאס אז דו ארבעטסט יעדן טאג איז ווייל דו ווילסט ארבעטן ווייל דו ווילסט פארדינען מער, ווייל דו דארפסט anyways אריינגיין ארבעטן. ממילא הייסט עס נישט מיין שליח, אזוי האלט דעם שיטה. און אבער לגבי שכר שבת פירט ער אויס, דארף מען זיכער מאכן מ'געט טאקע בהבלעה. What do you say? וואס מ'נעמט אן למעשה? יא. ביומו, דאז כיוון שישראל עושה כל יום ראשון, הוה ליה היינו הוא דכשליחו, יא, סעיף קטן ט'. כשליחו לעשות כל יום השבת בשבילו, כך בענין שיעשנה וכנ"ל. וכזו אחרונים דהוא הדין, אם היינו הוא דנתן אמתא ל. אה, דא רעדט א נייע פאל. וואס וועט זיין א פאל, די גוי, א גוי קומט און געבט געלט פאר א איד, you be my investor, דו מאך, דו דריי מאך טו מיט די געלט. ס'הייסט ער האט געלט פון א גוי, און ער איז די מענטש, ס'איז דא א investor, און די גוי שפילט ארום מיט די געלט, די איד שפילט ארום, sorry, די איד מאכט די געלט. ובשבת מתעסק הוא, גייט די איד, גייט די גוי שבת, ער זעהט אז שבת doesn't touch the money, right, גייט די גוי און ער זעצט זיך צו צום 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 בערזל און ער פאנגט אן צו ארום ארבעטן מיט די געלט, ער פאנגט אן צו מאכן געלט מיט די געלט. דאסור לישראל לקבל ממנו שכר מן הרווח, טאר ער דעמאלטס נישט מקבל זיין שנולד בשבת, אלא אם כן יתנה ישראל עמו מעיקרא שלא יהיה מוטל עליו יום השבת כלל, דאי לאו הכי כיוון דהמלאכה הזאת מוטלת על ישראל, והיינו הוא דעושה שליחות אסור. דאס הייסט, אויב איך נעם מיך נישט אונטער און איך געב געלט פאר די איד, און איך זאג ר' בן ציון דו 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 מאך מיט מיין געלט, ארבעט מיט מיין געלט, קומט אויס בעצם דו דארפסט ארבעטן זיבן טעג א וואך. דאס אז יעצט קומט שבת און דו ארבעסט נישט, גיי איך גוי און איך נעם די געלט און איך פאנג אן צו ארבעטן מיט דעם, whatever ס'איז, if it's stocks, קען זיין אסאך זאכן כאילו איז לכאו' מ'דארף נישט זיין כאילו גרויסע זאכן, איך נעם די געלט און ארבעט, ארבעט איך עס אנשטאטס דיך, איז א פראבלעם, טארסט נישט נעמען די ריווח וואס מ'מאכט געלט פאר שבת, נאר מ'דארף עס געבן די אין א היתר'דיגע וועג. ממילא וואס דארף ער טון? ער דארף גלייך אנהייב זיך אונטערנעמען אז ער גייט נישט אז ער האט נישט גארנישט מיט שבת, אדעתא דנפשיה קעביד, let's try to finish here fast, אדעתא דנפשיה קעביד, וואס איז אדעתא דנפשיה קעביד? אז אויב יעדן טאג ארבעטן זיי ביידע, ביידע ארבעטן יעדן טאג האלט די צווייטע שיטה אז ס'איז מותר, בשביל חלקו דהוה ליה כאריס, דמותר מדינא, כנ"ל בסימן רמ ג, סימן רמ ג, דכיוון שהוא לוקח בפירות, עביד אדעתא דנפשיה וחלק מישראל נשבח ממילא, ידין כאן, אלא דשם אסור בטענה משום מראית העין, שיום זכירה היא, כאן ליכא מראית עין דהכל יודעין שיש לאינו יהודי חלק בו. דארט א אריס, א אריס איז דא אייביג א פראבלעם פון מראית העין, אבער ווען א מענטש האט א own ט א חלק אין די ביזנעס, דעמאלטס איז נישטא קיין פראבלעם פון מראית העין, ואין ישראל נהנה. רוצה לומר, היא רק הנאה דממילא אבל אין הוא אינו הוא דעושה מלאכתו בשביל הנאתו, ס'איז אוודאי מאכט די מאכט די איד געלט דא אז די גוי ארבעט, נאר מיינט צו זאגן איז אז די גוי טוט נישט די דזשאב טוט נישט ארבעט פאר אים, פארוואס? כיוון דאין מוטל כלל על ישראל בזה לעשות בשבת, דהא בכל מחמר שניים בשבת אין הוא אינו יהודי יכול לכפות שיעסק עמו, משום הכי אדעתא דנפשיה עביד הייסט ארבעט פאר זיך, בהבלעה. שטייט דא אבער די געלט וואס קומט אריין דארף ער אים געבן בהבלעה, ס'הייסט צוזאמען מיט די אנדערע טעג, להכא מחזיק שכר שבת. לאמיר זען נאך איין קליין פיצי סעיף, היכי שהתנה בתחילה. געשטאנען אזוי, א מענטש האט געטון די ריכטיגע וועג, אז גלייך אין אנהייב האט ער זיך אונטערגענומען אז וואס, אז איך האב גארנישט מיט שבת און דו וועסט ארבעטן שבת. ממילא הייסט ער נישט קיין זיין שליח, ער ארבעט ווייל ער וויל ארבעטן. איז אם אחר כך בשעת חלוקה נתרצה האינו יהודי לחלוק בשווה, אויב שפעטער קומט די גוי און ער זאגט איך וויל זיך טיילן בשווה, מותר איז ער מותר. פארוואס ער זאל עס טון ווייס איך נישט, ער איז א נאר אפשר, אבער לאמיר זאגן ער וויל עס אזוי טון, דעמאלטס איז מותר. זאגט די איין סעיף קטן י ג, נתרצה, רוצה לומר, שעלה, רוצה לומר שעלה לפי מה שהתנה הן רב או מעט, על חלק השבת יותר מיום אחד בחול של ישראל, ס'איז אויסגעקומען אז שבת מאכט מער געלט, בשעת חלוקת רצה לחלוק בשווה, והלכה לא אמרינן דאיכא למילתא למפרע דאינו הוא דהוי שליחא למלאכת שבת, אלא מתנה בעלמא היא, דאס אז ער decide ט יעצט צו געבן געלט, דאס איז מתנה בעלמא דיהיב ליה האינו יהודי, כיוון דהתנה מתחילה שיהיה יום השבת שייך לו לבדו, ודווקא שריצוי של אינו יהודי שיהיה החלוקה בשווה היו בסתמא. ס'הייסט, סתמא האט ער decided ער קען באשטיין עס צו געבן. שלא על ידי עשיית חשבון מרווח שני ימים. אבל אם בא על ידי עשיית חשבון, ס'הייסט די איד קומט און די זאגט, אה, ס'קומט אויס אז שבת האסט געמאכט מער, און איך האב געמאכט ווייניגער מיין זונטאג, וואס וועט זיין דא? נישט וועגן חשבונות, גארנישט קיין חשבונות, ער קומט און ער זאגט okay, איך בין מסכים זיך צו טיילן בשווה. דעמאלטס מעג מען. אבל אם בא על ידי עשית חשבון שישראל אמר לי אני הידי בשעת חלוקה את שקלת בשבת מאה זוז ואני שקלה ביום חול חמישים זוז, מלא לי החסרון פיל מיך אן מיין לאך, ועל ידי זה נשרץ ואני הידי להשלים לו, וכתבת לעיל בסימן קוף קטן ה', שיש דעות בזה און ס'איז דא מחלוקת, און מ'האט שוין געזאגט אז די שולחן ערוך נעמט דארט אן אז אפילו בתחילה מאכט מען אן א תנאי גוט, שפעטער מאכט מען אפ צו טיילן, דאס טאר מען נישט. okay, וואס איז נוגע למעשה? okay, סתם, כ'האב געזען אז ס'דא אסאך מענטשן וואס ווערן צומישט דא, ס'דא בעצם צוויי מיני שותפות דא וואס מ'רעדט א גאנצע צייט, ס'דא וואס מ'רעדט דא איז, די שותפות וואס מ'רעדט דא איז, אזא מין שותפות וואס מ'האט זיך אונטערגענומען צו טון א דזשאב צוזאמען, דעמאלטס טאר איינער נישט ארבעטן פאר א צווייטן, דאס איז מ'רעדט בעצם די שותפות. אבער בעצם, נישט ווערן צומישט, דא א גאנצע אנדערע שותפות וואס דאס איז געהעריג מותר, אז איך געב אים percentage אין די ביזנעס, ס'הייסט ער האט עכט percentage, he owns even a few percent, א חלק פון דעם איז אויך מותר. ס'איז דא א חידוש פון ר' משה, משה האלט אז ס'איז נאר מותר נאר אויב ער, די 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 גוי האט א פערסענט, גענוג פערסענט, אז ער קען שוין זאגן דעות אין די ביזנעס. אויב איינער האט דארט א טויזענטסטל, פארשטייסט, ער קויפט עפעס א share דארט, it's not called a percentage, ווער ווער ביסטו בכלל? אויב ער האט שוין עפעס, ער קען שוין זאגן דעות, דאס איז שיטת ר' משה, און אסאך מיין איך לגבי פסח און לגבי אסאך זאכן, דאס אזוי האלט ער. אבער ס'איז דא, איך האב געזען פון דעם רמ שיק, חתם סופר, ס'איז דא אסאך וואס האלטן אז ס'איז נישט אזוי, און אזוי האט דער רבי יאשב געהאלטן, און חסיד יצחק איז אויך דא, אז אויב ער האט אפילו א קליינע אחוז, א קליינע percentage, רוב ריבע, א שטארקע שטארקע רוב האט די אנדערע, כאילו guys, let's say איך ווייס, 90 percent איז די איד, נאר 10 percent let's say אפילו איז די גוי, אפילו אזא זאך איז מותר. ס'קען זיין אז אויב let's say איז טאקע like it's a stock, א איד איינער וואס האט א סטאק קען זיין א סטאק איז גארנישט, קען זיין maybe א סטאק דארף מען רעכענען אנדערש right. אבער איינער וואס האט א עכטע פערסענט, למשל איך ווייס איינער האט א געשעפט און ער און ס'איז קלאר אז א גוי איז אויך א שותף, איך ווייס אן די sign שטייט גוי'אישע name, ביידן and א איד, איד'ס name, יא? ביידן and יאסי'ס סופערמארקעט. יעצט אבער יעדער ווייסט אז א גוי האט א שותף דא, ס'איז קלאר. אז אויב ס'איז קלאר די שותפות, אפילו האט זייער א קליינע percentage, איז דא גאר אסאך וואס האלטן אז מען מעג לאזן אפן, אבער איך טאר אים נישט הייסן זיין אפן. that means אויב ער ארבעט, it's up to him. שוין, א גרויסן שכוח. thank you so much.